uaisei me a ungil tutau el mo er a rokui el chad el mo er ngii a techellir el orrenges e omes er tia el program er chelecha el tutau el ngar er a Wave Radio me a TV. Dirrek a ngklek a Steve Kuartei, e ak mereng a sulem e Mister Tellames me a Wave Radio me a TV el allow er ngak me ak mei er chelecha el tutau el kuk mo share a bebil er a uldasu me a lechub e ng tekoi el kumdasu e ng kired el melatk e mo merritel er a uchei er chelecha el mei el sengkio. Ak nguu tia el techall e dirrek el recognize el uase ke ta er a candidate, e ng di chelecha el tutau e ke chad er tia el radio station, e di chad er a beluu, me ak mle el oba sei kid el uldasu. E a er a kumuchel e ng locha mla medusus er a tutau, ng di a le kuk nguu tia el techall e di kdu aika el sus el mo er a Ibedul me a Reklai, Rubekul Belau, Bilung me a Ebil Reklai me a Remechesil Belau, a tangakl el President Tommy Remengesau Junior me a rokui el cabinet members, Chief Justice Oldiais Ngiraikelau me a rokui el justices, Senator Hokkons Baules el President er a Senate me a rokui el senators, Speaker er a House el Sabino Anastacio me a rokui el delegates, Governor Temmy Shmull me a rokui el governors er a beluu er a Belau, Speaker Aloysius Tellei me a rokui el speakers, me a rokui el chad er aika el state government. E a kot el ngar er bab a ungil tutau el mo er a rokui el chad er a Belau el kiei er a chelsel me a ikrel a beluu er a Belau. Ng soak el nguu tia el techall e tokubets er chelecha el tutau e Mister Tellames, el kmal mo oureng a sulel a Dios el kirel tia el techall. Tia el techall me sel klisichel a uldesuek me a renguk el Rubak el Dios a dirk melemolem el omeskak me ng ngar er ngii sel berredel a renguk el uasei ak mo keriol er ngii er uriul el uasei ngera ak milskau aika kid el berraod e dimlak mngai el mo taut el kirel a rechad er a Belau me a beluu el kiei er ngii. Me ak kmal mereng a sulel er tia kid el techall e omdasu el uasei ak ta er tirke el ngeltengat el ngar er ngii sei kid el klisichel a bedengek me a uldesuek el kirel tia el tekoi. Telkib el oberaod a renguk er a kusuub er a tutau el kirel tia el talk show. Le ngar er ngii a tekoi er a ngebard el predicament, sel dengar er ngii el tekoi er chelecha el taem a kmal meringel el tekoi. Le ng diak a COVID er a beluu er a Belau, ng di kid a mla mesa economy a kerruul er kid el mo er a deficit. Sel chimo el industry el dulemdasu el uasei kede menga bnged el otaut er ngii, a mla collapse, tourism industry. Me chelechang a Belau a uai a doleng er a future er kid. Kede meleng er a ngar er medad el me take care er chelecha el taem. Se kumdasu e ng klou el tekoi el kired el omdasu e tia el omeleng er a future el me harau er chelecha el taem a tekoi er a omeleng el udoud. Ng ngar er ngii a rechad el dirk ngar er a beluad, leaders el mo lmuut er a rechad di chad er a beluu, el omdasu el uasei a tekoi a dirk osisiu, kede dirk ngar er a osisiu el omerael er aika el, ua aika el mla mo merek el rak. E a kumdasu e sei kid a kired el soak el mo kuk telkib el kuk di kmu uldesuek el kirel chelecha el tutau. Aika kid a ikel tekoi el predict. E a ngar er a 2005, e ak dilu el uasei a chelsel a 15 el rak, e a NCD mo mecheracheb er a rechad er a Belau. Kora mle klekool, me te mlo kirel el uasei NCD, ng di el kid tia el mesa sei kid el tekoi. Me aika kid a ikel tekoi el kuk di er a omesubek, e a uchul me ak di melemolem el melechar a ngklek a aika kid. Me a le di kung a telkib el techall e ng uai a bo ledodai er a ikel bo kumdasu el uasei ng mo kedmekill el oeak a llach me a policies er a beluu er a Belau. Sel bo er a tekoi er a health. E a 2002, ng mla er ngii a coronavirus el tilobed er a Guangdong, China. Ng mlo affect er a five el beluu er a beluulechad, 8,000 el cases, e 774 el chad a mlad a ngklel a mle SARS. E kid a mlo osmerii a mlo dechor er a airport e mo oumask e screen a rechad el me soiseb er a beluu er a Belau, ngeltengeted e ng dimlak a chimo el case el me tmuu er a Belau. Kmeed el euid el rak er uriul. 2009, e ngak a Minister er a Health, e ngii a mo er ngii sel H1N1, sel avian flu, sel influenza. Se tilobed er a beluu er a Mexico, mlo affect a 214 countries er a beluulechad, 61 million cases, e mla er ngii a 18,000 el chad el mad. Sei kid e ak remember kid e mlo stockpile a ikel klekedall er a emergency. Aike kid a bebil er a ikel klekedall el blo dousbech er a uchelel chelecha el COVID-19. 2012, kmal di kmeed el 3 el rak er a uriul, e ngii a tuobes el chimo er a coronavirus el tilobed el mo affect a 27 el beluu er a beluulechad el tilobed er a Middle East, a ngklel a mle MERS. E mlo affect er a 2,494 el chad, e ngar er a 900 el mo bedul 900 el chad a mlad, e dimlak a ta el lebo er a Belau. 2012 el mei er chelechang a 7 years later, e Mister Tellames. E a COVID-19 a tuobed er a Wuhan, China, er a December 2019. E mla affect a 213 countries as of August 31. 26 million cases, 872,000 deaths. Di beluu er a Merikel, e ngar er a 180,000. It is predicted, a rechad omlaoch, a health omlaoch el uasei every 10 years e ng mo er ngii a ua ikakid el pandemic. Ng mo diak el sebeched el mo chengelakl er tiang, e de nguu a klemtenged el mer eou, e domdasu el uasei kede mo er a normal. A kumdasu e se ta er a uldesual el oeak a policies er a beluu er a Belau, preparation. Kede bo er a climate change. Kede milsa Bopha, kede milsa Haiyan, ng mla mo er ngii a kemtimt. E kau me ngak a kaudengei el kede telkib el ngar sel age el milsa ikel Typhoon Sally er a ngar er a 1960s, 70s, 80s e mlo diak, e ng mla return, e a return e ng meringel a chemelel a ikal typhoon el mermang. Climate change. E a uchul me ak melekoi, ng sel overnight, e a economy er a beluu er a Belau a metelatl el di one el typhoon. Dirrek el kede mla mo omes el uasei ng mle ongeua el buil, me a ongeai el buil e ngii a kot el klou a dolech er a beluu er a Belau. A demak el Benaia a mle chad er a chei, me ak kmal medengei a dolech. Chelechang, ng mei el bai bebil er a ikel blai el ngar er a rua Delui, el ngar er a low level. E predicted el uasei in 2030 to 2015, a bebil er a ikal iungs el dodengei a mo ngar er ngii a problem er ngii. Health and climate change, dengue fever. Witch's head, dirk ngar er ngii a case er a dengue fever. Ng ungil me mlo er ngii a COVID-19, me mlo er ngii a distancing. E kilon diak, e kede melemolem el ngar er ngii a dengue fever. Kede bo er a military, Mister Tellames. Ngar er ngii a re military el ngar er a Ngeaur, a rechad er a Merikel, meruul er a airport. Ak oumera el uasei se diak el accident, it's actually by design. Le domes er a Sina me a Merikel, e te mereched er tir el posture el kirel a kmo ng ngerang ngklel. Ongerung e kede mla mesa sel uldik er a South China Sea. Between a Huriping, Vietnam, me a Cambodia, me a beluu er a Merikel, me a mainland China. E a mainland China a mla occupy er sel Spiralty Island. Kede mla mesa mondai er a Taiwan Strait. Taiwan me a klou el Sina. E a momes a babier, e a klou el Sina a uasei aki ngar er ngii a techellam el mo melai er a Taiwan. Le te mla nguu a Hong Kong me a Macau. E kede omes er a Shinzo Abe el di mle retire, er sel mondai er a Siabal me a Sina, el kirel a border er tir. E ng ngar er ngii a North Korea, el mla mo sebechel el olab a missile, e ng ngar er ngii a techellel el reach er a beluu er a Belau. E kid a mla mekedechor a surveillance system er a beluu er a Belau. We went from a soft target el mo er a hard target. By choice. Me ngak a ulak ngar tiang a omes aika kid e chad er a health, me a rechad a omdasu el se ng ngar er a ua uldesuel, e ng kuk omdasu, ng diak kumdasu. A kumdasu er a survivability er a rechad er a Belau er a beluu el kmal dekiei er ngii el kmal kekerei el beluu. Me a kumdasu e tia el COVID-19, Mister Tellames, a chimo el tekoi el blak bo kumtab er ngii a sei, ng locha mera er ngii a alta ng tekingel a beluulechad el rokir, ng di kid el chad er a Belau, ng mle remurt a ikel rengud me a uldesued, me ng kired el mera el mo kisiis sel ngar er a rengud el uasei, me kede mera el bedul ker. Le ng mlo meketeket el taem el domdasu el uasei kede di melai a asset er a rebebil er a rechad e kora di float e merael. Ng diak el uaisei. Ng kired, a kumdasu e ng kired el lmuut, Mister Tellames, el mo remurt a rengud, mo remurt a klengar er kid, e decide el uasei kede merael el bedul ker as a ethnic, as people. E a kumdasu a ikakid a kmal dmolech e keriol el mo er a rokui el chad el remurt el mo er aika el olsechal el buai er chelecha el merael mei el sengkio. Me a lek di ikel kumdasu el uaseng ng ngar er ngii er kid e kede di olechib a medad er ngii. Ng ngar er ngii a chetemed, ng ngar er ngii a debed, ng ngar er ngii a natural resources, e sel kot el ngar er bab, ng ngar er ngii a siukang er kid. A siukang er kid e Mister Tellames a diak el liability. It's actually an asset a uldesuek. E sel kot el ngar er bab el asset, sel kot el ngar er bab el dobang a rechad er Belau, kid el chad er Belau. Kid el chad er Belau. A kumdasu we have enough resources in our souls. Ngar er a chelsed el mekiis e mo kudmeklii tia el beluu. A kumerang er ngii, a oumerang er ngii, e willing el mo mad el kirel sel klaumerang er ngii. Me aika kid a solutions el soak el kora di mekekokak el mo er a, el mer tia kid el cheldecheduch el uase a kot e ng kired el accept kongei er a reality. Kired el kongei el uase kede kekerei el beluu, kede kired el kongei el uase a resources er kid a mla mo diak. Kired el kongei el uase a bebil er a ikel el uaia el uldasu me a lechub e ng klimosk er a tekoi a diak er kid el kede mekesai. Me ng kired el kmal mo dengchokl e chemudel a uldesued el rokui, e omakes el uase kede mo mekerang, ng di uchei er a domakes, e de accept el uase kede ngar er ker, me a domakes e kede mo er ker. Ongeru el tekoi a tia kid. Ng kired el telkib el mo ngar er a teletelel omengerem. Set suiak. E a lek telii a tekoi, Mister Tellames, ka medengei. Se er a kuruul el toktang er a health department minister, e a family er ngak a took a $70,000 pay cut. Aki mlo mengerem. E ngak a mo minister er a health, ng eua el rak. Le uchul me ak kilengei el mo uaisei, ng dimlak el ngerang a kumes er ngii. Ng mle techall el merael el mo mes a ikel tekoi el kumerang el uase mo melecha er a rechad er a Belau. Me ng sel kulekoi er a omengerem, e ng diak kulekoi er ngii el diak kudengelii el tekoi. Ak medengelii er a kekerei, bo lemeses a eolt er a ongos, aki mo mengaur er ker el uase lolab a temikil. E mla rullii er chelecha el klolab. A ongerung, ng kired el mo ousbech er a tekoi el uasei, me bo dosiik a cheldechulel, e dengai, di dolai ikel dousbech, e me telkib el mechei ikel soad el mo telkib el uriul a bo lungil besud. E a ongeuang, e ng kired el mo melalem a keled. A lsekum a sers er a beluu er a Belau a diak el klok er chelechang, e ng dirkak bo derutech a rengud. Ak kmal lmuut el dulii. A lsekum a government, a lsekum ngka el chimo el telungalek a diak a chetemel, mlo er ngii, mla er ngii, ngar er ngii a mesel a beluu er a Irrai. A kumdasu e ng mo kired el ser a sers a beluu, me a mesel a beluu, e di allow er a rechad el mo remuul a mekekerei el basio, tirke el diak a chetemir. A kumdasu e ng kired el move el mo er seikid. A ongeim, a kired el mo melengot, e mo menged. A ert er ngak a 140 horsepower, e ngak a mla nguu a 60 per ert, le ng di 5 gallon e kemam a mo melengot a odimam. Me ak mla mo er seikid el standard. Sel ta er a tekoi el kuk kumdasu el uasei a kirel a government er kid e ki kau tia el ngar tiang me kede mo kaingeseu er tia el uldasu a tia kid. A lsekum a Bureau er a Agriculture a diak el mekekesebakl a olechesel me a osbul me a ikel rokui, ng ngar er ngii a turbetakl er a urerel a government er kid. A lsekum a Bureau of Marine Resource, me ng dirrek el diak el omtangit a biskang me a ikel rokui el dongu er a omenged, ng ngar er ngii a urbetakl er a government er kid. A kumdasu e ng dirrek el kired el mo mes el support er a construction industry. El a bebil er a ikal doruul, ng diak a materials. Diak a cement, diak a materials, le ng diak a asset. Me kede try reward er tir el olab a stimulus, ng di ng kirel mo er ngii a teletael, e kede make sure a materials available, e ready, e ng ngar er ngii a rechad el mo improve er a ikal infrastructure er kid, me a blirir a rechad, omekedor. Ak dirrek el kired el mo lmuut el mo revisit a ikel usbechel, a ikel assets el uldars a Rubak el Dios el mer kid. A ngikel, me a resources el uaia. A lsekum ng ngar er ngii a natural gas er a Ngcheangel, ngera me kede kmal meringel er kid a mo titir e subii. And then ng ngar er ngii a beches el modernity, fiber optic, tia kid a media el ngar tiang, tia kid el dousbech er ngii el improve a klengar er kid. Me ngak a omdasu el uase kid el chad er a Belau, tirke el orrenges er tia el program, ak kmal olengit el uase ng kired el mo kmal mo omtab er tia el crisis, ng mle health crisis, ng mla mo economic crisis, engdi a kumdasu e ng ngar er ngii a techelled er chelecha el taem el kmal mo restructure er a teletelel a the move forward. Me a kot, economic strategies. Ng ngar er ker a Ministry of Economic Development. Ng ngar er ngii a Ministry of Health, ng ngar er ngii a Ministry of Education, ng ngar er ngii a Ministry of everything. A lsekum a economic development a ngar er ngii, ng kirel ngar er ngii a rechad el 24 hours el dengchokl e di omdasu er ngii er a tutau el mo klebesei. Because that's what we need. A ongerung, a health systems. Ng tia el di mlo mesaod er a year, predict el uase 10 years from now, sel ngar er ngii a beches el urrabek el mei. Both el tekoi er a secher, me a tekoi er a natural disaster. Me ngak a lmuut el mo er sel uldasu el kuldersii, tia er se er a kot el mei. E bo ko over a ikel report card me a ngerang, klel e declare, e kede mle chedecheduch er ngii el terung. A kumerang el uase ng kired el separate er a hospital, rullii el mo mesisiich, me a ungil el donguu me aika me a rechad a diak el langel a rengrir me a referral. E kid a kudmeklii a public health, e rullii a klsoldau er a health. Tirke el chad el prepared el sel bo er ngii aika kid el ua ia COVID-19, te trained, e ready, e ngar er ngii a klekedellir el move forward. Because it's ng lmuut el mo happen. Sei a kuk tekoi er a health. Ng dirrek el kired el mo mesa education. Le ng betok a rechad el uase ngka di toktang di mesaod a tekoi er a health e diak losaod a tekoi, sei diak el klemera el tekoi. Le ng betok er a ikel deriruul er tia el mlo merek a mle tekoi er a education. E a kot el klou a belkul, sel teacher certification. El for many years, e betok el government a mla mengelakl er ngii e dimlak el meruul, e kede mla rullii. Sei kid el teacher certification, a kusbech er ngii el example. Ng diak el sebechel a sensei er chelechang el di mo sisechakl er a ngalek el oba oluus me a babier. Ng mo kired el move el mo er a beches el technology. Le rengalek er a future, tia kid a bo lousbech er ngii. E a lsekum a sensei a diak lodengelii, e ng mekerang a osisecheklii a ngalek. Me tia el redirection er a education system a mo include er tia el rokir el revamp. Mo lmuut er a model of education. Ngera me kede off el 3 months? Model er ker. A betok el beluu er a beluulechad a mla mo ngar er a skuul e off el 1 month, e ngar er a skuul e off el 1 month, me a rengalek a diak el 3 months el off e mo board e obes a sulir. Model er a Merikel, el di ngiluu el ta er a sers, me sel summer e te merit model el melir. Di kid a mla nguu el mei, e di kid a sebeched el nguu betid er ngii. Me ng start from the model of education, el mo er a developmental. Belkul a sei, ng diak el sebechel a sensei el olisechakl er a kot el skuul, di ua ia a sensei el olisechakl er a ongelolem el skuul, te mla mo ngodech a bedengir, mla mo ngodech a teletelir, developmental education. Ng ngar er ngii a rechad el uase kau ngera a credibility er kau e mesaod a tekoi er a skuul. Me ak medengei el uase ng ngar er ngii a rechad el kuk merael el uase ng diak ngilai a uchul me aki remurt a, ngilai a kuk kmal di mesaod e a diak losaod, ng diak el uaisei. Le me ak uker er kemiu el uasei, ng ta olsisechakl er a retoktang. Te toktang. Me a chimo er a ikel oath el kim nguu a chimomam el mo er bab a uasei, e a chimo er a urerem a diak di mo momes er a smecher, ke mo olsisechakl er tirke el toktang el merael mei. Me ng education a part er a inherent er a calling er kemam. Me a uchul me ak mo mesaod a education, ak understand er a education actually better than people a omdasu el uasei ak understand er ngii. E mera el omdasu el uasei, if we're serious about education, ng kirel a ikel excuse er a grade er kid, le ngak a omes a stats. A bebil er a tekoi el dolekoi, me a bebil er a doruul, a kakerous. Me ng kumdasu e ng kired el mo willing, el honest, el accept er sel reality el dengar er ngii, e move forward as a country. A ongeua el tekoi el soak el mesaod er ngii, a uasei ng kired e Mister Tellames el mo clarify a usbechelled er aika el foreign aid, a le stimulus, me a le grant, me a le mo er a public health. E le ng ngar er ngii a rechad el uasei, kom kora mle propose el uasei, kom mo cut er a 5% er a Ministry er a Health. E kau el toktang ke kongei. Me a tekingek a mlo er tir a uasei, Sadang Elbuchel a mle el Minister of Finance, a se every year, e ng hold a 10% er aika el rokui el ministries, and they've been able to survive. Sei kid a sel surplus el losaod er ngii. Ng di ng diak el sei kid a uchul. A Ministry of Health a udoud el mle tmuu el oeak a COVID a ulis el klou. They actually have more money. In fact, e ng ngar er ngii a bebil er a ikel udoud they're having problems, so se er a end er a year, e te mlo splurge el omechar a ikel betok el klalo. Me a uchul me ak uase ng kired el mo prioritize aikei, e clarify. Ng kirel kmal mo er ngii a tabesul el uase aika kid el udoud a kuk mo support er sei, me lak doltobed a udoud el mo mengisois er sei. Me bo dokngai el mo er sei. Tekoi er a loan. Kulemuchel el uase kede mla mo meleng er a future a rengeleked el me olengeseu er chelechang. A le ktelii tia kid el, ngar er ngii tia kid el project el ngklel a CASP, Koror Airai Sanitation Project. Kede rileng a $28 million el mo meruul er ngii. Ng kirel mo er a Irrai, e le ng di ngar er a Tmasech el mo er a Ngemelachel, e sel 28 million is committed. E dirkak bo lemerek. Me se bla ke ask er a public auditor, me a report a locha di er a le regular session e ng mei me tuobed. Sel lulusbech er a Inspector General er a Interior el meruul er ngii. Sel bo ltobed, e ng diak el blior er ngak me a le kora omekrur a ngii di chad. A kumdasu el uase se report a ulemeklou a belkul, ng mo kired el rullii a llechul a dolai a loan el kmal mo specific. Ng kired el tia kid a teletelel a de apply, tia kid a teletelel a de implement er ngii, e tia kid a teletelel a de measure el uase kede milekera er ngii. E a ngar er a uchei, ngera el collateral a mo oba el mo mengkad er ngii. Le chelechang a ikel cherrengelel a belsel a beluu er a Belau, including er a RUS er a PNCC, a $214 million. A ikel de project, a BSCC a mo melai er a project a mo melai er a 20, a pension plan a 10, PPUC 10, e kid a nguu a 60, plus er a 15 el mla er a ADB el mei. E already ngar er ngii a 154 million el already ng belsel. Sei kid a future, Mister Tellames, sel doba el me mengkad er chelecha el, help er chelecha el taem. Me ng diak, ngak a diak kdul ua, le ngar er ngii a chad el uasei, a loan a asset, a kumerang el uaisei. A le ngar er ngii a collateral er ngii a asset. Di lsekum ke meterakl er ngii, it's a liability. E diak el soad el mecherei el uad, me lenguu a future er ngii el mei el create er ngii el mo liability. Ak melekoi el uaisei kid, le ng uchul me ak mer tia er chelechang me mesaod aika kid el tekoi. Tia kid. Betok el chedak, betok el chad er a beluu a mla mei el uasei, Brad, betok tang. Ngera me ke mesangau e mo meluul er kau er ngii? A kumdasu e tia el tekoi el chad a dirrek el mla eko er kau. Me ak kmal mer tiang e uasei ak kmal medengei el uasei ak locha merael el mo meduul, e betok el tekoi a mo medung el kirek. Ng di ak mer medam e Mister Tellames me a rechad er a Belau a uasei, ng diak rurt el mo er tia el deruchall el osiik er a deruchall. A kumes er ngii el dongu el mo mengetmokl aika kid el tekoi el kumdasu. Aika el tekoi el bla kdu er tiang, of course, a ureor er a Olbiil er a Kelulau a ikel uldesuir a rechad el rokui a bo dengai el mei e merekong e uderoder. Me ak dilu er a kesus, ng di ng locha kuk ngar er ngii a audience er kau el kuk ngodech. Me di kuiu a ikel tekoi el kerebil a uldesuek sel kumes a llach el mengelakl a uldesuem, e ak nguu el mei e omes a se ng ater aika kid, e a ater, e ak kongei el support er kau. Me a uldesuel a ngii di el chad, me ng diak el necessary ng uldesuek. Ng di aika kid a ikel kerebil a tekoi el kumes a ikel llach, e a lorael el mei el uldesuem e lungil, ak kmal obengkem el 100%. A kot e ng tia kid. A ikel kumerang el tekoi, a kot a uasei, ng kired el rokui el mo meringel el oureor. Diak a excuse er a chitechut, ng diak a excuse er a mechas, ng diak a excuse er a rubak, ng diak a excuse er a ngii di el chad er a Belau el diak loureor. A loureor ng sebechel a mechas el di dengchokl e mellach er kid e sei oureor. Ng di kired el mo oureor el rokui. Ng kirir a remengetekled el mo bleketakl a osengir el kirel a rechad er a beluad me a beluad. A bleketakl el ues a uasei, ng kired el mo bleketakl a dongedecheduch, me ng diak a ulterior motive er kid e doruul aika el tekoi el doruul. Lsekum ng ngar er ngii a ulterior motive er kau, e mo doruul. Ng ulak dulii tia kid. Ng ngar er ngii a rechad el mei el uasei, E kau a kora toktang a chad er a Olbiil, di ua ikau er chelechang a senator e ke chad er a media. Om openly, e mdelii a rechad er a Belau el dul uase oi ng diak ki. Le ng betok el chad el dul uase kau obo er a Olbiil e lak mo ika ki, ng diak kim sengkio er kau. Tia kid a uchul. Me a kumdasu e ng kirel mo bleketakl a osenged el kirel a rechedad me a beluad, el let them decide honestly. Ongerung, ng kired el mo melemolem el melisiich er a kldokuriits me a ilimokl er a omelilt el kired me a beluad. A kot el kmedakt er ngii, a ng mla mo er ngii a rechad el willing el lose er a sel kldokuriits. E ka, Mister Telam, sel obekiis er a tutau. Dimlak a chad el orrimel er kau el mo. Ng mla er ngii a kldokuriits er kau er chelecha el tutau. Ka di mo omdasu er kau a omilloch. Me le mo, mla kal sebechem el merael er chelecha el tutau. Ng ngar er ngii a kldokuriits er kau. Ng ngar er ngii, ng di kmal limited. Sei kid a cheral, e a kumdasu e ng ngar er ngii a techelled el lak bo de kerekikl, e kede mekeko kid el sacrifice er a kldokuriits er tia el beluu er a Belau, el betok el chad a mla suffer, e mlo koad el kirel. A ongeuang, ng kirel mo obius a medad er a, me a osenged el mo er a Rengesol, me a Remechitut, me a Rechuodel, me a Redil, me a Rengeasek. Se kora cliché. Ng di ng kirel aike el rokui el llach el mei, a lsekum aika ng ngeluolu er tia kid, ng ta er aike el llach el bo kmeketek el omes el uasei, mera el uaisei. Sel ongeim el kumerang er ngii, a uasei, kid me a beluad a dius el mlo dars er a Dios el mer kid, el kirel omengetmekled. Me a lsekum a ngikel a mlo dars el mer kid, me a lsekum a oil me a lechub e ng natural gas a mlo dars el mer kid, a lsekum a llemesed a rechad er a Belau me a klengar er kid a rechad er a Belau a mlo dars el mer kid, a kumdasu aikei a asset el kired el ousbech el mlo dars el mer kid. Me aikei kid a uchul me ak remurt el mo er a Senate, e Mister Tellames, a oumerang el uasei, ng kirir a rechad el rurt el mong, e bleketakl a rurt el ngar er ngii, e bleketakl a uldesuir el kirel a bo longetmokl. Me ak di mer tiang e aikei kid a soak el mo kmung, e a lengar er ngii a kora kerim, me a lechub e ng kora ka soam el oker, e ak kmal willing el smaod. Kmal mesulang e candidate Doctor Kuartei er aika el kmal ungil el points er kau el kirel tia el rurt er kau el mo er a Senate. E le ng ngar er ngii sel cheldecheduch er a erar a kirel a tia el budget er kid a rechad er a Belau, er chelecha el merek er a 2021. I see. Sel dorrenges e ng mla cut a budget el mo er a hospital me a skuul er a ngar er a 5 el basent, e ng ngar er ngii a ikel bebil el 15%. I see. El ngelsengesel a udoud a uchul. I see. E chelechang e ng diak a ngodech el medal a udoud el beches el mei er a beluu er a Belau el mo omtechei er sel udoud el dulii er ngii er a retourist. Me kede mla mo melai a loan el omecheluch er sel iosang er chelecha el 2020 el ngii a kirel el mo merek er a September 31. E a lsekum kede mo imuul er chelecha el merek er a 2021 el omuchel er a January. Ngera ikel momdasu e ng kora sisebel a udoud el sebechel el mo ngoikid el urengelii sel iosang er a 2021. El diak el bedil a udoud, me a lechub e ng diak el ikel loan er kid el dolai. Ngera kora ngodech el medal a udoud el me soiseb el sebeched el nguu el mo umer sel mo ngesonges er tia kid el budget er a 2021? I see. Me mesaul er a ungil question e, hale, e bak sodii, ng di diak el sebechel el mesaod er ngii el omtechei er a Senate, di mesaod er ngii el di uldesuek. A kot a process er a iosang er a beluu er a Belau, a le introduce er ngii a president el mei er a, ua el year, ng kuk mle er a Senate. A Senate a mo locha uldesuel e ng mo er a House. E a House a mo locha uldesuel e ng lmuut el mo er a president. E a president a mo locha uldesuel e sign er ngii e mo llach. Me a budget a dirkak el mekedmokl. Sel tilobed a kmal di uldesuel a Senate. El diak el cherrengelel a Senate. Ng ngar er ngii a retede el kuk dilu el uase ng diak, diak el ki mo meringel, dimlak el sengkio el kirel. Ng di ng diak el dolekongklir, ng kuk ta tirke el chad el diak el soak el mekongklir a rechad el di ng kultur er tir. Me di bo ksodii sel understanding er ngak er a budget er chelecha el rak. Ng ngar er ngii sel, aike el ildisel a udoud el uldars a Ministry er a Finance, el oeak a Office er a President el mei, el oeak sel FAA sel babier el olecholt el uasei aike kid a ildisel a udoud el bo mousbech. Me ng ngar er ngii a 40 million el ngar er a local fund, ngar er ngii a 15 million el ngar er a trust fund, ngar er ngii a $10 million el sel kot el 20 million er sei kid el loan a mla mengai, e a 10 million a mo er a COVID, e a 10 million a sel mo er tia el merael mei el funding. Se already kede mla nguu. Ngii a mle el uasei aike el next el 40 million a ngar er ngii a requirement, e kede mo melai. Se next el 20 million a ngar er ngii a techelled el mo nguu er a January. E ng di ngar er ngii aika kid el requirement er a ADB, ngar er ngii aika kid el llach el tekoi er a tax me a tekoi er aika kid. A kiriu el introduce, at least kom introduce, e ngii a mo sebechir el nguu sel next el 20 million. Sel bo lemodak e ng ngar er a 85 million. Ngii a dirrek el mle er a medemam e uasei, a bek el rak a call er a 10%, e aika el rokui el ministry a try el omeruul a urerir el ousbech er a 90%. Sei kid el FAA el uldersii el mei, a kim ngiluu el mo diak el sebechel el tmuu a pension plan, me a Social Security, me a PPUC. Sei kid el taem e ng dirkak a cheldecheduch, me a diak a mo lmuut er chelechang. Ng dirkak a kmal formal el babier el mei el uasei a pension plan a mla nguu a loan, me a lechub a PPUC. Ng di ikei kid a ngilai el mei. Me se er a lengai el mei, a Senate a mlo dengchokl e merekong, e reshuffle aike el udoud. Me sel amount a di osisiu, ng di mlo sebeched el otungii a tekoi er a Social Security, tekoi er a pension plan, me a tekoi er a PPUC, which I think e ng service el mo er a rechad er a Belau. Me ng di a Senate a dimlak lekat er ngii, el di lekat er ngii el berei. Mle kat er ngii bo lsel accommodate aikei kid. Sei a kuk uldesuek er a sel budget. A ongerung e sel question er kau el uasei ngera kede mo, ngak e Mister Tellames a mle introduce a teblo el resolution er chelecha el ongeteruich el olbiil. A kot e a lek bo er a uchelel. Mle member er a Compact Advisory Group el obengkel a Ambassador Koshiba. A economist el Papanek a mle ta el lebo er a Belau, e ak kmal uleker er ngii. Ak uasei kemam a diak a capacity er kemam el ousbech aika el udoud el treble. Aki di omdasu el uasei aika goal. Aki mekerang a rechad er a Belau e mo ousbech aika el udoud er a compact, aike el 250 million er a ongeru el compact. Aki mekerang mo ousbech er tia el treble el mo er sel somam. Ng dilu el uasei ng kired el create er a chelechad el mo Economic Advisory Group el mei er a beluu er a Belau. Teru el economist el chad er a Ngebard me a teru el chad er a Belau a mo dmak e omes aika el udoud el uasei mekerang a dorech el mo sebechiu el propel, mo sebechiu el mo dechor er ngii e melechesokl el mo er sel utopia. Se er a dengua compact e sei a kot el tekoi el de bla de erase er ngii. Dimlak dotireklii. Ngii di bo dodengei el aika el record er a beluu er a Belau. E a rechad a omdasu el uasei because ak toktang e ng diak kudengei. Ak medengei el ngak a mle recommend el kmo ng dura John Papanek. Ia, se a Ambassador Koshiba a dirk kem se dengul me kori. Ongerung, e ak mle introduce er a resolution el uasei ng ngar er ngii a llach er a oil, ngera me ng diak implement er ngii. Se er a lorael el mo le ngalek el mo mechiuaiu el ngar a ongelengul er chelechang. Me ak mei e merekong e introduce er aika kid el resolution el create er a International University of Environment. Mle purpose a se a bo el university, 20,000 population el ngalek er a skuul, me a resensei, me aikang, economy lift, tir a mesuub er a Belau el diak a ngera el pollution el rellii el mo er ngii, e uplift er a economy, kede ousbech er a education as a economic strategy. Ng dirrek el di mirrael el mo medakl. E tir a uasei, ngilai a ngerang medengei er a university. Me ng kora mlo mekngit a renguk e le ngak a ulemdasu el uasei ngak a ta er a kot el meketeket el mla er a university. Bere se ta er a tol. Ng di kumdasu el uasei sel kot el kired el rullii a kmal betok. Ng ngar er ngii a ika kid el corporate registry el kired el mo mereched el rullii. Kired el omes er sel tekoi er a tax. E me rullii, me ng diak bo lomecheracheb er a rechad er a Belau, ng di ng upfront e kede nguu me ng diak a klou el chemars er ngii. Ng kired el mo mes me a le hybrid el kired el mo meruul, ng kired el mo rullii. A ongedei, a kumdasu el uasei ng kired el lmuut el revisit er a marine sanctuary. E ng mo diak dolai er a PPE, me de open aika el migratory fish e de lmuut el mo export el di mereched. A ongeuang, we need to evaluate er a asset el ngar er a Belasco. Sebeched el di el all time, E kede negotiate our right to explore. Diak necessary te me melingel er ngii. E a uriul er a lingir, e kede kuk mo mengedecheduch el kirel a uase ke mekerang e de bo domii er ngii. A ongeuang, a beluu er a Merikel, e Mister Tellames, a diak a di chimo el infrastructure me a lechub e ng chimo el business investment er ngii er a beluu er a Belau. Te di omeskid a udoud e merekong. E ikel udoud a barely e ke ng develop er a beluad. Tia kid el mentality er a dependency a perpetuated, e kid a di kongei er ngii. A beluu er a Merikel a di ngii a ua chimo el station er a AT&T el loia er a beluu er a Belau, e aika el teblo el sma aika el fiber optic a mei e connect, that's enough el revenue el dirrek el me help er kid. Me ak milsa sel siasing er a allies el obengkel a president. Ng kirel a lsekum a kede ta allies er kid, ngera investment er tir el mei er a beluu er a Belau, el ungil er tir, e ungil er kid. A kumdasu a ikakid a bebil er a tekoi, e Mister Tellames el kired el momdasu, ng di kak tu, ng di ngar er ngii a rechad el olab a kadi a sang er a ikakid el tekoi. Me alta kuk di oba berol el mo mengeruakl, ng di ngar er ngii a rulab a kadi a sang. Me mesulang e candidate Kuartei. El all time e ng diak a COVID er a chelsel Belau. E a kurrenges a betok el chad e te kmal suebek a rengrir, e ua el medakt el mo er tia el hospital er kid a rechad er Belau. Ng ua ngera osengem el kirel a capacity er tia el hospital er kid er chelecha el taem el otekur a klungel a secher me a rakt er a chelsel a beluad, me a lechub e sel letua COVID-19. Ng ua ngera klisichir el contain er ngii. Ng diak lobreathe. Ak mlo melekoi er a tekoi er a omengerem, le ng tia kid a uchul. A uchul me kede mo mengerem, kid el ngar er ngii a dolecheuekl er ngii, me ke ko kid el olecheuekl er ngii. Me a lechub el bla er ngii a ngera el docheuekl er a before, e ng diak bo dorurt er ngii. El all time e kid a ngar sel almost a breaking point er a asset er kid, me a COVID free Palau. Belkul a se kid el ududel available, including er a ikel loans, a ngar er a even breaking point. Le kid el COVID free. Mo er a tekoi me te mo COVID. Bo leketokl a rechad. Capacity er a hospital, a udoud kede mo ngmai er ker. Me ak understand, a uchul me ak mlo muchel el uasei, ak understand er tia el uasei, ngar er ngii a rechad el oumera el uasei we're in a normal situation, e ngak a uasei ng diak. Aika el udoud el mla tuobed el mo er a US a ngar er a beluu er a Belau a tuobed el uasei kid a COVID free. Ng diak a special. Me sel lebo el mondai me te uasei kemiu a mle cut a budget. No, we didn't. Aki omdasu el uasei me de nguu el ikang bo er ngii a telkib el special me a lebo er ngii a ngera el rakt, el ngar er ngii a telkib el techall el do take care a ikang. Ng ngar er ngii a rechad el mei el uasei, ng diak, a Taiwan me a Merikel a mo help er kid. Okay, I mean, se ta er a tekoi. Ng di kid el chad, ngera kede meruul er ngii el kirel sei. E ngak a kmal mengeluch. I mean, ak mengeluch el uasei, le ngak a liluut el mo frame er a tekingel el uasei ak medengelii sel omengerem. Le ngak me a family er ngak a mlo tmuu er ngii for the sake er a rechad er a Belau. Me ak kmal medengelii el tekoi. E medengei el uasei kid el rokui, e oumerang er sei kid el nature er a rechad er a Belau, el mak di el uasei ng kired el mo ta a rengud, e sikii sel bo el dechor er ngii el rokui, e kaingeseu el tekoi tiang. Level 2 a one el COVID e Mister Tellames, el operate, e a kumdasu e sei kid e kid a kmal mo klou a cherrodech er a beluu er a Belau, e kid a mo diak el sebeched el otur, le mera er ngii a Merikel me ng diak el sebechel a, ng diak a capacity er ngii. Mla er ngii, e tirka kid el struggle. E me a Guam a mla close. Omomdasu e kid a ngar er ngii a capacity, ng diak. Me ng kmal kired el lmuut el kmal mo a dedu, le kumes a skoki metengetengel e merael. Aki ngar er a Irrai me aki orrenges el uasei ng ngar er ngii a dedu a skoki kuk di mle metengel e merael. Me a rechad er a bab el chad el mei el diak el bo er a quarantine e a rechederir a test positive. Me ngak a kuk dengchokl e omes aika el uasei el, a lsekum a Belau a omdasu el uasei te mla kimer el uasei kede ready, e ng di ngak a omdasu el uasei a readiness a di er a asset me a preparation me a acceptance er kid. Ng sebeched el rokui el mo dengchokl el uasei, me kom open a border, e tirke el kuk lemad, lemad e kid a survive. So be it. Ng di ng kired el rokui el mo dengchokl e decide el uaisei. Me mesulang e candidate Kuartei. Betok el tekoi a bla dosaod me kemam el campaign er chelechang a mesaod a tekoi el kmal diak el beches el tekoi, le ng locha diak a beches el tekoi el dosaod a rechad er a beluulechad er chelechang. Uaisei. Ng di osisiu er a beluu er a Merikel me a beluu er a Asia me kid. Ng di chelecha tia kid el budget el kora kmal klou a cherdechel er a chelsel Belau el kirel tia el 2021 budget, el kirel omuchel er a October 1st er chelecha el year. Sel budget el mosaod er ngii el kmo kom mla pass er ngii a kumes er ngii a ngar er a 85 million. Ng sebechem el sel budget er a 2021 el omuchel er a October 1st. Ng sebechem el ouchais el lmuut el meketeklii el kmo ng ngera ikakid el source er a udoud el mo olab el mo kirel se kid el 85 million. E ng sebechel nguu a budget er a October 1st er a 2021 el mo September 31 er a 2021. Alii, e kot el premise er tia kid. Ng ngar er ngii se kid el, actually, ng diak el $60 million, actually, 75 million el loan, le 15 a mla er a ADB, el di ngiluu. El part er sel emergency response, se bla donguu el ousbech er ngii. So sel bo domes sel ua el total loan el kirel aikang, e ng ua el diak el, ngar er ngii sel 60 million, di ngar er ngii a additional 15 million. Me a kot e a uchul me a Senate a mlo kekerei el omes er ngii a uasei, me lak dekelii a kmeed el 50 million er ngii er chelecha el rak e di bo lemerek er a 10 million. E a 2022 el rate a revenue, e a government el lodengelengel el bo er ngii a layoff. Me a uchul me a Senate a, ng diak di moruul a budget er chelechang. Aki dirrek el omes er sel cliff e uasei me de beches er aika el udoud. Me a bo lsebechel olmengiis er a cliff, e ng me sel bo letuu sel beches el government, e a bo losiik a udoud e lak el sal ikel, ng ngar er ngii a techelled el crash er a after el mei el budget year. Me aika kid a ikel source, aika source el ulab a Minister Sadang el mei er kemam. A 40 million a local revenue. A 15 million a mengai er a COFA Trust Fund, tia el Compact of Free Association. A 10 million a mengai er sel first el 20 million er se kid el $60 million loan el bla denguu. Me a 10 a lulusbech er ngii el oeak a llach el mo er a COVID, ngii a uasei ng diak kusbech er a 10 million, me nguu a 10 million el eko. So, 40 million el local, 15 er a trust fund, me a 10 million er sel first el 20 million. E ngii a uasei, e a by January, e sel introduce aika kid el llach el soal a ADB, mo er ngii a techelled el nguu sel 20 million. Sei a 85 million. E sei kid sel 85 million el ki blo moltuu a ikel, el ua ki blo reduce a bebil er a expenditure within the budget itself, e oltuu er a pension me a SS me a PPUC, a water, a ralm. E a kumdasu e ng, a bo momes er sel expenditure er a 2019, sel actual expenditure, mle ngar er a 83 million. So, kumdasu e ng sebeched el mo er tia government er kid el mo er a end er a September er a next year, el ousbech er tia kid el 85 million. Me a sel melekoi er ngii a tia el 2021 budget a di ousbech er a 20 million el obengkel sel 2020 budget. Er sel 60 million el bla authorize er ngii el msa president a klisiich. Me sel 40 million el lolekoi er ngii a Minister of Finance el kired el mo melai er sel second tranche er ngii er a January mo diak bo dolai er ngii. Sel ua el 40 million. Diak le klou el dikang. A budget, a FA el bla submit er ngii a minister, 40 million a local fund, e. 15 million a trust fund, so that's 55 million. Ikel kmal sebeched el, ikel rest a loan. So 10 million, a 10 million a mengai er sei kid el 60 million. E kede mla nguu sel first el 20, e a 10 a mo er a COVID, e a 10 a ldilu el uasei ng diak ki mo, ng sebechir el nguu tia el 10 million el mo part er a budget. So, sei kid el 10 million, sel first el 10 million er a ikel 60. And then at January, e kid a mo melai er sel first tranche, which is in 20 million. Me ng ua ia el ngar er ngii a 10 million er sel first el 20, me a 20 er sel next el, sel first el, sel next el 20 million. Me ng ua el total er a 30 million out of that 60 million a mo er a budget er a mei el 2021. Ng di el sei kid el bo dolai er ngii el ua el 20 million a January. Ng diak a condition er ngii el kmo ng kired el meruul a. Ng ngar er ngii, e kid a omak tul a sei a condition er sei a sei ng ngar er ngii aika kid el llach el ua ia VAT, om introduce e mo sebechir el nguu. Sel next el tranche, sel another 20 million er a July, a kired el mla sign aika el mo llach e kid a mo melai. Sei kid a uchul me aki telkib el conservative, a sei ng ngar er ngii a techelled el mo remuul aike el rokui el soad el mo sebeched el nguu sei, le lak deruul el mo llach, e ng diak el sebechel. Tia el next el 20 million, sel first tranche. O di introduce aika el llach e ng sebeched el ngmai. O me a me ngera kora direction el bla le-take er ngii a Senate? A Senate a kongei el uasei, le a Minister Elbuchel a dilu el uasei, by October regular session, e ngii a me submit aike kid el llach in package, me kede introduce. Me introduce e mo sebeched el nguu sel first 20 million, sel first tranche er a January. Me sei kid a kora policy direction. Sei kid a policy direction, a uchul me aki mlo nguu el mei, me ko mo part er tia el budget er chelechang. Kmal mesulang e candidate Doctor Kuartei, kuk kmal smodii tia el budget. Me a rechad a mo ungil medengelii le ng kora dirkak el sal mesaod el mo ungil ua tia el bla msodii. El bebil a Minister of Finance a mesaod er ngii el bebil er a taem e ng kora diak el merrung el mo uaisei. Hale klou el kmal bo el bleketakl. Le ika ngak a kmal diak a chad er a udoud me ak blechoel di meluches aika me ng bleketakl er a uldesuek. A FAA el bla le turn in er ngii a Minister of Finance er a August 18. A ngar er ngii aika kid el source er a udoud. Ng 40 million el ngar er a tax er a rechad er a beluu er a Belau. Se mla drop by almost 23 or some million dollars. Di chelecha el mei el rak e kede project el mo collect er a 40 million. Aika kid el salary er a beluu er a Belau a ngar er a 38, 39 million. Me ng di sel local revenue, e sebechel pay er a salary er tirka el rokui el chad el oureor er a government. Me a lengar er ngii a chad el omdasu el uasei, mo diak loureor, e ng diak el uaisei. Me kede meketeklii sei. 40 million a mengai er a local revenue, a 15 million a mengai er a compact trust fund. A 10 million a mengai er sel first el 20 million er sel $60 million loan, el kired el mo melai er ngii, e kid a mla nguu sel first el 20 million, e a 10 million er ngii a mo er a COVID, e a 10 million er ngii a mo part er tia kid el budget. So, 10 million. And then, a fulfill aike el requirement er a tia el mei el regular session by introducing aika kid el requirement, ng mo sebeched el nguu sel 20 million er a January, me a total er ngii a mo 85 million. 40 plus 15 er a trust fund, plus 30 million er sei kid el 60 million el loan. Kmal mesulang e candidate Doctor Kuartei, a kumes aika el bla mention el numbers. E ng kmal di osisiu ngii me aike el numbers el bla lsend a Minister of Finance el eko ng kora ua el ater aika kid el policy. Oi, kmal diak a ngodech, me a uchul me ng, kim di mnguu a budget as it is, e ng ngar er ngii a ikel tekoi el mo diak el sel tura, SS a mo ta er a ngii, e ki omdasu el uasei ng kired el accommodate er a SS, me a pension, me a ralm er a PPUC. A lebo er ngii a other source, me tmuu, e se kuk different, ng di el taem el ki meruul a budget, ng dimlak a ngodech el source, ng di mle ikei kid a mle source program. Kmal mesulang e candidate Doctor Kuartei, ke mera el mesaul. El mla mei me kmal kora smaod aika el kmal mo bleketakl me a melatk el kmo er a chad el orrenges er tia el program er kau mo telkib el mo dmolech a klaodengei er tir el kirel tia el budget. Le kede blechoel di kmo ngesonges a udoud, ngesonges a udoud, ng di ng diak desa sel road map el ki kora safety net er kid a rechad er a Belau, a lsekum ng mera el mo diak a udoud el ua chelechang, e kede mo remurt el mo. Oi, ak mle uasei ng ngar er ngii a, of course, a rechad er a state, me a bebil er a ikal ministries a mo. Di ke ua a blo longelioch a tia kid el group version a Senate a dilu el uasei. Me bo dongelioch er a health, me a education, me a justice, me a judiciary. E merekong e dengai a ikel bebil er a ministry, including er a Olbiil, me ng mo kat a, ng di sel policy decision el miriu el uasei, ng di ng diak a chad el mo lay off, ng diak a chad el mo diak loureor. Belkul a sel ngar er ngii a 85 million, e a 38 million a mo er a, by the way, 38 million e ng di 2 million er ngii tirke el ngar er a contract, because te ngar er a federal program. So 36 million. So therefore, ng ngar er ngii tia el kedel a udoud el pay er a rechad, me ng diak a chad el merael er chelecha el kirel el campaign, uasei aki kora medakt el mo diak a ureor, ng diak el uaisei. Me lak domekdakt er a rechad er a beluu. Kmal mesulang e candidate Kuartei, ng locha sebechem el mo osmerii tia el program er kid, ng kora di mle ikei kid a kired el mla beluu el mei. Uaisei. Er chelechang me sebechem el ousbech er tia el taem. Kmal mesaul e Mister Tellames. Ta er a kot el mla mo ureor el buk er a beluulechad a Biblia because a COVID-19. A uchul me ak ulemuchel er chelecha el tutau el uase ak ngeltengat el sebechek el mei er medemiu e merekong e uase ak kudars aikang el klisichel a bedengek me a uldesuek, e oumera el uase ng sebechek el ta er a mo contributor el mo er a solution er tia kid el situation el de ngar er ngii. Me ak kmal mereng a sulel a Rubak el Dios, e dirrek el mereng a sulel el kirel a tirke el rokui el chad el mla mo locha ngklir. Me hale, a uchei er a bo ktelii sel kmal last el tekingek e di ktelii tia kid el, tia di ngar er a platform, e kemiu a medengei el uase a rengalek a mla merael el rousii tia er a beluu er a Belau el rokir, except er a Beliliou me a Ngeaur me a Ngcheangel, el ki mo omdasu el mo meruul er ngii. Ng uase a health er kid me a beluad a kerruul. A klisiched me a klisichel a telungalek er kid me a klisichel a beluad a meskid a techall el mo meritm a redechel a kldokurits sel ilmokl er a omengetmeklel a klechad me a klengar er kid a rechad er a Belau. Sei kid a omesodel sel dail el uasei a health er kid me a beluad a kerruul. Me ak mei er medemiu er chelecha el taem e tia dirrek el di ngar er a platform me ak mo chiuii. Ak ulengit a ngeso er kau el orrenges er tia el program el kirel tia el rurt el mo er a Senate er chelecha el May el sengkio el 2020. Ak mo melemolem el blak a renguk el merritel e osiik a techall e mo meruul a llach el ikel mo kerebil a omengerungel er a uldasu el kmo a klisiched me a klisichel a beluad a meskid a techall el kiei er a beluad e meritm a redechel a di kesed el mlo dars el mer kid el mla er a Rubak el Dios. Me ak mei er kemiu e merekong e mo smecher a cheldedak el uasei mle tkak er a sengkio er kemiu a ngklek a Steve Kuartei, e a lambang er ngak a 20. Se meringel er kemiu el otkii a 20, e kom di omdasu er chelecha el rak. 2020, e a number er ngak a 20, e a 2020 vision er ngii el chad a kmal mellomes a osengel. Kmal mellomes a osengel. So, again, olak modengei, kom di remember tia el rak 2020, Steve Kuartei, ak kmal olengit a melatkak er a sengkio er kemiu, e ak mo commit myself el dirrek el lmuut el mo meringel el oureor. E kmal mesaul er tia el techall, e Mister Tellames el dirrek el candidate. Sulang.